Uill, tha tòrr seòrsa gnìomhachaidhean aig a' Chomhairle far am feum daoine a bhith a' fileanta ann an Gàidhlig. Tha sinn an-dràsta, mar eisimpleir, sinn fhìn ann an sgioba na Gàidhlig, tha còignear againn san sgioba agus feumaidh tu a bhith fileanta anns a' chànan, son a bhith a' dèanamh seòrsa obair a tha sinn a' dèanamh. Feumaidh daoine a bhith fileanta sa chànan, comas sgrìobhaidh, comas leughadh. Ach a bharrachd air sin, tha e feumail an-diugh mar sgilean IT. So tha grunn sgilean eadar-dhealaichte. Comas a bhith a' coinneachadh ri daoine sa choimhearsnachd agus a bhith dèiligeadh ri buidheann mar Pàrlamaid na h-Alba, no na meadhanan fhèin. So tha iomadach sgil co-cheangailte ris an obair a tha sinn fhìn a' dèanamh. Nam oifigear conaltraidh aig Comhairle nan Eilean Siar, tha mi an sàs ann an iomadach diofar rud bho latha gu latha. Gu math tric bidh iarrtasan a' tighinn a-steach bho na meadhanan, leithid làraichean-lìn eadar-dhealaichte, rèidio agus telebhisean, gu h-àraid na meadhanan Gàidhlig leis an seanail ùr. Agus bidh agam ri ceistean a fhreagairt dhaibh air diofar chuspairean co-cheangailte ris a' chomhairle, agus cuideachd bidh agam ri bruidhinn ri na buill agus oifigearan na comhairle, ma tha iadsan gu bhith an sàs ann an agallamh, no ma tha iadsan a' deisealachadh fios a chur air ais chun na meadhanan. Bidh cuideachd fiosrachadh ri dhèanamh bho latha gu latha anns a' Ghàidhlig agus anns a' Bheurla, agus bidh mi gu mòr an sàs anns an sgrìobhadh a tha sin. A h-uile latha cho eadar-dhealaichte agus gu math trang. Uill, a thaobh sgilean sgrìobhaidh, feumaidh an sgrìobhadh agad a bhith aig fìor àrd-ìre. Tha mise air ceum a dhèanamh ann an Gàidhlig agus rinn mi chuspair aig àrd-ìre anns an sgoil. Aig an àm nuair a bhiodh leasan gràmair againn, 's dòcha nach bithinn ag èisteachd tòrr ach mholainn do dhuine sam bith a-nis, b' fheàrr leam gun robh mi air èisteachd barrachd nuair a bha mi à sgoil, nuair a thàinig e gu oilthigh, thàinig barrachd gràmair na lùib an uair sin, agus às sin, tha mi ga chleachdadh o latha gu latha nam obair. Chanainn orra, cumail orra a bhith a' bruidhinn a' Ghàidhlig agus feuchainn ri bhith cho fileanta 's as urrainn dhaibh a bhith, agus sgrìobhadh agus ag eadar-theangachadh, pàirt mòr dhen obair agamsa, 's e a bhith ag eadar-theangachadh bho Bheurla gu Gàidhlig agus feumaidh iad a bhith a' toirt air adhart na sgilean a tha sin fad na h-ùine. Tha barrachd air aon seòrsa eadar-theangachadh ann. Tha eadar-theangachadh sgrìobhte agus tha eadar-theangachadh mar aon. A thaobh eadar-theangachadh sgrìobhte, chanainn gum feumadh duine a bhith foghlamaichte ann an Gàidhlig gu ìre ceum. Agus gum feumadh, airson a bhith ag obair aig a' chomhairle, can trì no ceithir a bhliadhnaichean de dh'obair ann an obair foirmeil Gàidhlig, airson obair sgrìobhte. A thaobh obair eadar-theangachaidh, ged a bhiodh e eadar-theangachaidh mar aon, ged a bhiodh e feumail ceum a bhith agad agus an eòlas a bhith agad air briathrachas Gàidhlig, tha e nas fheumaile eòlas a bhith agad air a' bhriathrachas a tha sin agus 's dòcha a bhith ann, air a bhith ag obair can trì no ceithir a bhliadhnaichean ann an saoghal na Gàidhlig, mun tig thu a-steach a dhèanamh eadar-theangachadh mar aon. 'S e fheuchainn a-mach an toiseach, chanainn, 's urrainn duine sam bith a bhith ag iarraidh. Tha sinn an seo deònach duine sam bith a ghabhail greiseag ma tha iad airson fheuchainn agus tha a' chomhairle mar-thà air aontachadh gum bu chaomh leotha a bhith a' faicinn feadhainn òga air an trèanadh 's a' tighinn a-steach airson beagan obair a dhèanamh. Agus tha aonta againn le Colaiste a' Chaisteil an seo ann an Steòrnabhagh airson tuilleadh dhen obair sin a dhèanamh. Ach chanainn riutha 's dòcha, ma tha iad fiù 's nan suidhe sa chàr 's ag èisteachd ri naidheachdan Gàidhlig, a bhith ag obrachadh, ma tha iad leotha fhèin, no bidh daoine 's dòcha a' smaoineachadh le rudeigin, a bhith ag eadar-theangachadh an uair sin, son bidh mise uaireannan a' dèanamh sin, cuiridh mi air an rèidio 's bidh mi ag èisteachd ri naidheachdan Gàidhlig, 's ga eadar-theangachadh, agus 's e dòigh math a th' ann air eòlas fhaighinn air a bhith a' dèanamh an obair. Tha mi ag obair nam neach-lagha aig Comhairle Ionadail, agus leis sin, tha diofar rudan an lùib an obair agam. Rud a tha sònraichte mu dheidhinn Comhairle nan Eilean Siar, far a bheil mi fhìn ag obair, 's e gur e comhairle dà-chànanach a th' ann, agus gu bheil tòrr dhen obair air a dhèanamh tro mheadhan na Gàidhlig. Chanainn-sa gu bheil e cudromach gun a bhith ag ràdh, uill, tha mi a' dol a dhèanamh lagh agus leis sin chan eil mi a' dol a dhèanamh Gàidhlig no Fraingis no càil còmhla ris. Tha e cudromach na dorsan sin a chumail fosgailte agus a bhith a' faicinn gu bheil buannachd ann cànan leithid a' Ghàidhlig a bhith agad, Fiù 's mura h-eil thu airson a bhith ag obair anns na h-eileanan no ag obair air a' Ghàidhealtachd, tha e fhathast ga dhèanamh, fiù 's cothrom còmhraidh ann an agallamh, tha gad dhèanamh nas sònraichte na daoine eile. Agus cuideachd tha e a' toirt cothroman dhut nach fhaigheadh tu fiù 's mura h-eil sin agad. Agus dhòmhsa co-dhiù, bheirinn-sa comhairle dhaibh cumail a' dol leis a' Ghàidhlig son chan eil, tha e fhathast beò, agus bha mi a' faicinn an seo cho cudromach 's a tha e dhan a' chomhairle agus na cothroman a th' ann. Chan ann a-mhàin taobh lagha ach anns a h-uile roinn a th' ann, ma tha Gàidhlig agad, tha rud sònraichte agad. Stòrlann a' lorg airson mòran sgilean cànain bhon an luchd-obrach a th' aca agus a th' againn. Mar eisimpleir, an toiseach, bidh sinn a' coimhead gu bheil ùidh aca ann an sgrìobhadh Gàidhlig agus ann an ionnsachadh mu dheidhinn ghoireasan agus leabhraichean Gàidhlig. Tha sin uabhasach fhèin feumail. Cuideachd tha e uabhasach cudromach gu bheil iad misneachail leis a bhith a' bruidhinn ann an Gàidhlig, a' bruidhinn eadar iad fhèin mar bhuidheann, sin uabhasach cudromach, agus a' bruidhinn ris a h-uile buidheann eile a bhios iad a' dèiligeadh leis. Eadar-theangachadh cuideachd, is e sin sgil a' chànain a tha uabhasach fhèin feumail, 's abair gu bheil daoine ag obair glè chruaidh air sin aig Stòrlann. Ma bhiodh mise a' dol a thoirt comhairle do dhuine sam bith airson tighinn a-steach 's obrachadh anns an dòigh a tha seo, no anns an suidheachadh a tha seo, bhithinn a' cantainn, cùm suas an Gàidhlig agaibh. Bruidhinn Gàidhlig fad na h-ùine. Coimhead cuideachd ri goireasan Gàidhlig a tha a-muigh anns an t-saoghal a th' againn an-dràsta, coimhead ris na leabhraichean teacsa a chì sibh anns na sgoiltean, dè ur beachd mu dheidhinn na leabhraichean teacsa, a bheil sibhse ag iarraidh pàirt a chluich airson na leabhraichean teacsa seo a chruthachadh. Ma tha, thig a-steach agus cèilidh oirnn, duine sam bith, faodaidh iad tighinn a-steach a Stòrlann, dìreach airson an obair fhaicinn, 's dòcha gum bi e a' còrdadh ribh. Ach an rud a chanainn bu mhotha, cùm suas an iarrtas agus an ùidh a th' agaibh ann an Gàidhlig. Tha mi ag obair ann an sgioba beag, cur ri chèile stuthan mu mheadhan airson foghlam. Bidh mi a' dèanamh dealbhan air a' choimpiutair agus cur ri chèile làrach-lìn, dèanamh stuth deiseil airson clò-bhualadh cuideachd agus uaireannan bidh mi ag obair air stuth video agus fuaim. Feumaidh mi bhith comasach Gàidhlig a bhruidhinn agus a leughadh agus cuideachd a sgrìobhadh. Feumaidh mi bhith eòlach air prògraman mar Adobe Photoshop, Adobe Illustrator, Flash, cuideachd a bhith comasach air prògramadh airson an eadar-lìon. Bha ealain a' còrdadh rium a-riamh, ach leis an obair seo, 's caomh leam am measgachadh eadar ealain, teicneòlas agus Gàidhlig. Comunn na Gàidhlig ag obair ann an còig raointean, chanainn. Tha sinn ag obair aig ìre coimhearsnachd, ìre òigridh, toirt taic do chothroman cosnaidh, gnìomhachasan agus gu ìre bheag, foghlam tro mheadhan na Gàidhlig. Uill, chanainn-sa gu bheil mòran chothroman ann agus chanainn ris an òigridh dìreach a bhith a' cumail a' dol leis a' Ghàidhlig. Tha i prìseil agus tha i feumail, agus 's dòcha rud nach eil sinne ro mhath air, agus tha mi a' cantainn sinn, tha mi a' bruidhinn mu dheidhinn saoghal na Gàidhlig san fharsaingeachd, chan eil sinne a' reic obraichean. Agus tha obraichean ann, cothroman cosnaidh ann aig deireadh a' chùis, cothroman math, agus chanainn ris a h-uile duine a tha a' cumail a' dol leis a' Ghàidhlig, tha, agus bidh cothroman ann air a bhios iad deas dha na cùrsaichean. Uill, tha, nam bheachd-sa, 's e sgeama uabhasach feumail a th' ann, is tha e uabhasach cuideachail do dh'oileanaich a tha air crìochnachadh ceum ann an Gàidhlig. Tha e a' toirt cothrom dhut Gàidhlig a chleachdadh ann an roinn, a-mach à roinn acadaimigeach. Agus cuideachd tha e a' toirt dhut cothrom nas fheàrr obair fhaighinn. Chan eil fhios agam dè dhèanainn mura robh an sgeama ann, 's dòcha gum biodh e nas duilghe obair fhaighinn taobh na Gàidhlig co-dhiù. Uill, tha feum agad air ceum ann an Gàidhlig, agus tha feum agad a bhith math air sgrìobhadh, uill, sin toirt a-steach a bhith a' sgrìobhadh agus a' leughadh agus a bhith fileanta a bhith a' bruidhinn. Tha cothroman math ann, ma tha Gàidhlig agad, tha cothroman math ann, agus chan eil dìreach cothroman anns na meadhanan, ach le bhith teagasg agus tha tòrr buidhnean Gàidhlig eile a-muigh an sin far an saor dhut obair fhaighinn.